Украинада иртчеткен ӱнетін чаа операциязында чуртазын пир салған чааҷыларға сыйыхтарны орындағы ӱлгӱлер читірчелер. Аннаңар Асхыс аймааның устағ-пастаа матыр оолларға Владимир Кулаковнаң Вячеслав Чанковха Махачыланыс орденін алынҷа чыылығ иртіріп читірген. Постарын кӧргезер, пістің ікі кізі, пір орыс, пір тадар кізі, пістің орден алғаннар Мужества. Аны ӱчӱн піс хығырғабыс, ну, ниме, прай туғаннар. Чет, пір оолдың ипчізі килген, иҷезі, паза пістің, чет, Чанков, чет, палазы полған, паза мама, чет, харандазы. И, чет, ну, сидік, мында ниме чох тигі, чтобы оларға чӱрекке истіг полған, андағ сӧстер чоғыл, тап полбинчазың. Владимир Кулаков 28 июньда 1998 чылда Ағбанда тӧреен. 11 класты Асхыс аймаандағы Пирікчӱл аалдағы ортымах школада тоосхан. Армияда служба иртібізіп, Санкт-Петербургтағы тағ университедінде ӱгредиин узаратхан. Ӱнетін чаа операциязы пасталғанда, тудығҷох чир-суун арачылирға парған. Хомзынысха 29 февральда 2024 чылда Харьков облазындағы Терны аал хыринда чуртазын пир салған. Аның арғыстары Владимирдеңер чылғылы сӧстер пасчалар. Ол пӧзік пілістіг чааҷы полған. Вячеслав Чанков тізең, прай кизек чааларны ирткен матыр полча. Ол Таджикистандағы, Чеченнер, Осетия чирлеріндегі хорластарны паза чааларны тохтадарында араласхан. БМП-ның командирі полып, разведка итчең ротада служба апарып, иң хорғыстығ орыннарны тобырған. Аннаңар чааны ӧтіре пілчеткен кізі ӱнетін чаа операциязынаң хыйа тур полбаан. Чуртазын Вячеслав 21 февральда 2024 чылда Донецк облазындағы Авдеевка городтағы чаалазығда пир салған. Семьяда тӧрт харындас, Славка пістің ікінҷі палазы семьяда. 75 чылда тӧреен, 10 январьда, ниме, Ӱс-Чул аалда. Ну, пос алынҷа сағынып ал, піске ниме чоохтабин. Піс піліп алғабыс, хаҷан уже парахчында. 2-3 кӱн алнында парахчында. 10 октябрьда пылтыр піс аны 2023 чылда ӱдес ӱскебіс. И мына пӱӱн пір чыл ирт парды, нимезі, наградазы килді. Іди хазнаның аарластығ сыйыхтары чааҷыларның іҷелеріне паза туған-чағыннарына читірілгеннер. Піс матырларыбысты ундубинчабыс, оларның иткен киректері соондағы тӧлге кӧзідім полча. Альберт Колумаев, Руслан Шалгинов, хабарларға.